18 توقيت تونس العاصمة، رجعنا لكم pour la deuxième heure de votre émission spécialisée dans le digital، Génération Digitale، sur la meilleure des radios، Shams FM، و je crois وقيت توا نتاع la rubrique concoctée par notre ami Sami Ben Mansour، l'instant digital. L'instant digital. Bonjour Sami. اهلا انيس. مرحبا بك. Alors عايش. اليوم معنا titre assez long mais قلت لي simple à expliquer، واللي هو le digital dans le traitement des risques psychosociaux en entreprise. Oui، tout à fait. Alors les risques psychosociaux، وقت اللي قلت لك على ال thème تاع ال rubrique نتاع l'instant digital توجعت شويه انت، mais en fait je vais essayer de معناتها باش نحاول نبسط au maximum الفكره هذيا. Alors كي نقولوا risques psychosociaux، فيها deux dimensions، donc le risque psychologique et le risque social، c'est-à-dire l'individu وحده ou l'individu في groupe. مع جماعة. Ok. Alors معناتها souvent il y a des discours في ال management يقولوا l'entreprise c'est un ولا ça peut être un lieu de bonheur où l'individu peut s'épanouir etc. grâce à des méthodes de management. Mais malheureusement l'entreprise peut être aussi un lieu de souffrance où l'individu peut souffrir et ça se manifeste avec des dysfonctionnements mentaux. Alors فما chiffre مهم برشا وانا ظهر لي هكا مفزع شويه. Beaucoup d'études durant ces dernières années ont démontré que à peu près 50% de la population tunisienne souffre de troubles mentaux. Ça peut aller de troubles simples كيما l'anxiété jusqu'à des choses plus graves، la dépression, etc. Donc هذا يوري أنه le Tunisien souffre. Et il peut souffrir aussi au travail. معناتها le travail peut générer ce genre de troubles. علاش؟ على خاطر في l'entreprise تنجم تكون charge de travail كبيره على l'individu، يتعب برشا، يولي ما عادش يتحمل، وتو نشوفوا هذا شنو اللي ينجر عليه. فما زاد l'obligation نتاع ال performance. ديما l'individu قد ما يعمل performance قد نطالبوه ما يعمل اكثر performance. هذا il crée une pression كبيره على ال psychologie نتاع الشخص ويخليه زاد يبدا تعب. وال performance هذايا s'accompagne aussi d'une obligation de compétition. ديما يبدا en compétition مع الاخرين، ديما لازم يعمل خير من الاخرين. كيف كيف هذا يعمل عليه ضغط كبير. وفما زاد حاجه اخرى باش نحكيو عليها بعد شويه مهمه برشا، c'est la qualité des relations مع ال management، c'est-à-dire avec ses supérieurs hiérarchiques. Dans beaucoup de situations، souvent تلقى قد ما تبدا ال qualité نتاع ال relation هذه باهيه، قد ما يبدا شيخ. شيخ، قد ما تبدا خايبه وتنجم تخلط حتى des cas limites نتاع harcèlement، où un supérieur hiérarchique peut harceler son collaborateur، elle peut générer des risques psychosociaux qui sont graves. Alors باش نحاولوا نفهموا شنو هما les risques psychosociaux، معناتها من le risque le plus réduit le risque، ça peut aller jusqu'au suicide، hein. كيما نشوفوا في Japon برشا مرات يحكيو. Tout à fait. Le Japon، c'est un système extrêmement exigeant، même si c'est en train de changer، hein، aujourd'hui avec les jeunes qui ne veulent plus de ce système. معناتها العباد يخدموا ياسر، حتى à un certain moment الدولة ولات تجبر فيهم باش ياخذوا congé ات باش يرتاحوا. وال stress هذا يرجع non seulement عليهم ولا حتى على العائلات نتاعهم. و ça crée un citoyen qui est tout le temps stressé، tout le temps sous tension. Et ça peut être grave. Alors، les risques psychosociaux، كيما معناتها في ال concept هذا فما كلمة risque. C'est-à-dire que نجموا نبداو بال risque ونتعداو le moment fatal اللي هو le risque se réalise. Mais ça commence avec un risque. Alors، فما le risque d'anxiété. L'anxiété اللي هو القلق. يبدا واحد متقلق في الخدمه نتاعو، مش فرحان ياسر بال poste نتاعو، عنده quelques conflits مع هكا مع les collaborateurs، مع enfin الزملاء نتاعو ولا مع عرفه، يبدا متقلق في خدمه، مش فرحان. هذا le risque le plus faible. من بعد ça peut évoluer vers le stress، التوتر. Alors كي تبدا l'anxiété continue، ديما موجوده، يولي فما stress، توتر. و stress هو une réaction normale نتاع ال psychologie نتاع الانسان ال situation نتاع anxiété permanente. اللي ما تفكش. Voilà، اللي ما تفكش. Stress هذايا كي يكثر ويتعاود، il peut générer des maladies professionnelles، ok. Donc le risque augmente. نخلطوا من بعد لل risque معناتها presque limite sur le plan professionnel اللي هو le burn-out. Burn-out اللي ما عادش فيه. Voilà, l'usure professionnelle. كيما ماكينه تولي usée، كرهبة بعد 20 سنه تولي طايبه، ما عادش تخدم مليح. الانسان كيف كيف، c'est une machine. Quand cette machine devient usée, l'être humain يبيل كيما نقولوا احنا، il n'en peut plus، معناتها il n'a plus aucune capacité de réaction في المؤسسه، il ne peut plus travailler même normalement. Moi, j'ai connu des gens qui ont été en burn-out، يمشي الخدمه يبدا يغزر للحيط اللي قدامه ويقعد نهار كامل هكاك. كيما un ghost معناتها، كيما Voilà. Fantôme. Voilà, يعطيك الصحة، comme un fantôme, comme une loque humaine, comme ça, il regarde et puis il fait rien du tout, il est dans l'incapacité de travailler. Ça, c'est le burn-out. Alors, l'autre risque qui est supérieur au burn-out, c'est la dépression. الكآبة. وقت اللي ياخذ الإنسان في situation نتاع تعب، معناتها une fatigue émotionnelle et psychologique qui est importante, il n'a aucune capacité de réaction, que ce soit au travail, mais aussi dans sa vie de tous les jours. Et généralement, les gens qui sont en dépression, ils ne viennent plus travailler. Il y a même des gens qui prennent des congés de maladie longue durée, voilà. وما عادش عندهم حتى capacité d'évoluer dans un contexte social et avoir des interactions sociales. Le risque le plus élevé, اللي هو le suicide. نجم نخلطوا حتى le suicide، وهنا نجم ناخذ le cas, un cas vécu، وحتى اليوم معناتها مازال هذا le cas موجود ونحكيو عليه برشا. France Télécom, dans les années 2008-2009, il y a eu 35 suicides. منهم cas نتاع انسان يعمل في l'entretien d'évaluation نتاعو، يا اخي قالوا له اللي هو ال performance نتاعو مش باهيه وانهم ils vont le muter في بلاصه اخرى، يا اخي s'est défenestré، حل شباك ونقز ومات. Alors, هذايا non seulement فما risque psychosocial, mais il y a une responsabilité très importante de l'entreprise qui a été même معناتها identifiée sur le plan pénal، خاطر فما procès اليوم وقاعدين يشكيو، معناتها شكيو عباد ب France Télécom، وفما تحدد المسؤوليات نتاع ال management نتاع France Télécom, les responsables تاع France Télécom اللي هما عملوا un système pour générer ce risque psychosocial. قدوا même une académie نتاع management où ils forment les managers نتاعهم pour dégoûter les salariés ou certains salariés من الخدمه باش pour les pousser à partir. Par exemple, salarié يخدم في باريس، يعملوا له mutation 200 كيلومتر بعيد على le lieu de travail نتاعو. D'accord, pour pousser les gens à partir. Donc, responsabilité très importante. Alors, كيما نشوفوا هنا les risques psychosociaux يمثلوا un enjeu كبير في ال management في l'entreprise. Une entreprise qui c'est comme un corps humain, hein, c'est un corps social. Donc, quand le corps humain est sain, il fonctionne correctement. Quand le corps humain n'est pas sain, quand il commence à avoir des maladies, eh ben, la machine s'enraye. Ok. ولازمنا نداويوها bien sûr. يلزمنا نداويوها، صح. فما des démarches classiques هما avoir un psychologue de travail, par exemple. فما ال facteur humain يعملوهم في les sociétés وكل team building وكل جو هذاك. Tout à fait, tout ce qui entre dans le domaine du développement personnel, qui cherche à améliorer la qualité de travail des salariés ou des collaborateurs. Toutes les méthodes de management, merci de l'avoir mentionné. Et on peut aussi mettre en place des structures d'accompagnement, كيما le psychologue de travail. Alors le psychologue de travail, c'est quelque chose de très important. فما برشا شركات في تونس عندهم psychologue de travail، خاطر فما برشا شركات واعيه انهم les collaborateurs نتاعهم لازم يتلهوا بيهم باش يكونوا plus performants. تبقى الاشكاليه مع psychologue de travail, c'est que l'accompagnement est long et le suivi est long. D'accord, وتبعوا au cas par cas و c'est pas forcément bénéfique. لا، c'est bénéfique هو لا محاله، mais ياخذ وقت. ياخذ برشا وقت. والاشكاليه c'est que le psychologue de travail, il accompagne les collaborateurs individuellement, mais ما عندوش فكره forcément على les risques sociaux, c'est-à-dire sur le plan du groupe. ما عندوش بعد نظر، ما عندوش recul باش يشوف ال risque au niveau d'un groupe ولا au niveau de toute l'entreprise. Alors من قبل كان نحكيو على les risques psychosociaux. ما حكيناش على digital. يعطيك الصحة، ما حكيناش على ال digital. ويقول القائل كيفاش ال digital معناتها شنو علاقته ب les risques psychosociaux? Alors كيما قلنا الحصة السابقة، le digital, il intervient énormément dans le management, mais aussi dans la vie de tous les jours des gens. فما solution اسمها Mood Work, ok, c'est une solution française qui a beaucoup de succès en ce moment. La solution هذه, elle se propose de traiter le risque psychosocial dans l'entreprise ou les risques psychosociaux. Alors, فيها deux approches. ما تعرف dans les risques, On a une approche préventive, نحاولوا on prévient, وقائية, و approche curative, علاجية, donc نداويو une fois le risque موجود. Alors comment fonctionne cette solution? Alors, tout d'abord, elle fonctionne sur un principe qui est très important en entreprise, c'est l'anonymat. ما يلزمش الانسان اللي يعطي معلومات على روحه يتعرف شكون، على خاطر الانسان كي يولي تعرف شكون يولي ما عادش يعطي معلومات على روحه، ما عادش يحكي بطلاقه، بحريه. باش يخلق له stress جديد. Voilà, يعطيك الصحه، باش يولي pointé du doigt, etc. Donc Moodwork, elle est basée sur des questionnaires anonymes et digitalisés, c'est-à-dire تحل solution انت en tant que collaborateur، قدامك يجيك questionnaire، فما سؤالات وباش تجاوب عليهم السؤالات هذوما de manière totalement anonyme، اسمك ما يخرجش. من بعد السؤالات هذوما باش يمشيو dans une, enfin الاجوبه باش يمشيو dans une base de données et on va recueillir les réponses et c'est l'intelligence artificielle qui va traiter les réponses des collaborateurs. كيفاش؟ L'intelligence artificielle, elle va récupérer les réponses et elle va donner une sorte de profil متاع le collaborateur. Est-ce que il est en situation normale? Est-ce qu'il est en situation de risque? Est-ce qu'il a dépassé le risque? Suivant des algorithmes, voilà. Spécialistes في الحكاية. Tout à fait. Oui. Donc, est-ce qu'il faut intervenir? Oui. D'accord. Donc, s'il n'y a pas de problème, il n'y a pas de souci, j'ai un rapport positif, etc. S'il y a des problèmes, la solution, elle va donner des points d'alerte. Alors, les points, ينجموا يمشيو من الأخضر الغامق لل orangé. أخضر غامق, c'est-à-dire بدينا نقربوا من situation de risque. L'orangé, attention, احنا توا في ال zone هذايا نتاع ال risque, c'est un peu préoccupant. Le rouge, grave, il faut intervenir. Rouge foncé, c'est extrêmement grave. Donc يخرج في ال rapport نتاع ال solution، يخرج لك un rapport qui est très détaillé avec des points d'alerte et les points d'alerte sont soumis au psychologue de travail. C'est au psychologue de travail d'intervenir et de dire maintenant, voilà, عندك rapport détaillé نتاع شخص، تعرف انا هما les domaines où il faut intervenir de façon très précise. Ok. Mais la solution n'a pas oublié le fait qu'il y a des entreprises qui n'ont pas de psychologue de travail. Et donc, ce qui est intéressant aussi, c'est qu'elle offre l'assistance d'experts et de spécialistes à distance pour ses collaborateurs. C'est-à-dire le collaborateur, une fois خرجوا les rapports، يقولوا احنا نجموا نعطيكم l'assistance، نجم واحد يتدخل à distance, bien sûr. يشوف les rapports ويعطي Voilà, digital, où il accompagne à distance le collaborateur. Donc le collaborateur qui le souhaite, voilà, le management نتاع l'équipe qui le souhaite, elle va mettre à disposition des collaborateurs ces spécialistes, ces experts pour pouvoir intervenir et gérer le risque psychosocial. Donc la solution هذه قاعدين يخدموا بها في تونس ولا لا؟ Alors malheureusement، انا حسب التجربه نتاعي مع خاطر يظهر شركات برشا في تونس لازمهم une solution pareille, parce que نتصور التوانسه الكل في اي شركه في تونس، le stress هذايا اللي موجود الايامات، surtout توا اللي قاعدين نخدموا برشا ما نخلصوش برشا، ولا ما نعرفش الاوقات تاع الخدمه ما ينرفزوا، ولا يخدم خمم في ولده، معناتها y a beaucoup de stress. Tout à fait. Donc وال stress هذا زاد بعد الثوره، على خاطر ما تعرف بعد الثوره beaucoup de choses ont changé et puis l'entreprise دخلت بعضها شويه، خاطر ما عادش فاهمين شنو القيم الجديده اللي نعتمدوا عليهم. كنا في système وين معناتها تهز راسك تاكل العصا، توا ما عادش، توا نجموا نتعاملوا بال système هذا. Donc on est en train de rechercher un nouveau système de valeurs dans l'entreprise, donc ça crée des bouleversements. Donc les gens sont stressés, على أعصابهم, beaucoup de contestations, etc. Et ça augmente les risques psychosociaux. Donc, bien sûr, نستحقوا solution كما هكا في تونس. الإشكالية شنو هي؟ أنا à travers l'expérience نتاعي en tant que consultant, je vois donc le risque موجود، نحكي مع des responsables d'entreprise. Mais le problème avec le digital de manière générale, c'est que beaucoup d'entreprises en Tunisie manquent de maturité par rapport à la question du digital. C'est-à-dire que beaucoup n'y croient pas. يقول لك شنو هذه، معناتها ما فماش عباد qui interviennent وكل شيء informatisé و ordinateur، يخافوا. Jeux vidéo. Voilà، يعطيك الصحة. فيسبوك وهذاك. يعطيك الصحة، يحطوها الكل في نفس الخانة. في الخانة نتاع الفيسبوك، معناتها ça distrait les gens، ما تخليهمش يخدموا, et cetera. فما de jeunes chefs d'entreprise qui sont conscients du digital، يفهموا شنو معناتها، ils sont conscients de ça. Mais vous savez, le problème, c'est que qui parle digital parle problématique de changement. Après, il faut savoir gérer le changement. فما des résistances, beaucoup de résistances au changement. حتى كان تلقى le responsable d'entreprise يحب يمشي في sens هذايا، تلقى des managers اخرين ils résistent. Donc, comment mettre en place ça? وفما des entreprises qui ont clairement fait le choix de ce genre de solution. Peut-être pas Moodwork, أنا ما سمعتش حتى شركة تونسية تخدم ب Moodwork, mais تلقى ساعات souvent c'est des filiales de multinationales اللي عندهم des pratiques de management جايين من ال siège نتاعهم اللي هما novatrices et cetera، متفتحين اكثر par rapport à ce genre de solution. انا ماذا بيا والله انا معناتها j'essaie d'inspirer les entreprises في l'usage نتاع ال digital، خاطر عندي في خبرتي مع ال digital نعرف ال digital يسهل ياسر الخدمه في l'entreprise، يحل ياسر مشاكل، وساعات معناتها le coût نتاع ال solution يكون il t'épargne les coûts الاخرين، les coûts cachés الاخرين، فهمتني؟ معناتها tu investis, certes يكون غالي شويه يظهر من الاول solution, mais هذا يخليك tu épargnes des coûts اللي نجم يجيو من بعد، c'est des coûts humains اللي هما ما عندهم حتى ثمن. صحيح. Voilà. Merci beaucoup, Sami, pour ces explications. احنا on se donne rendez-vous la semaine prochaine في ال rubrique نتاع l'instant digital. Place à la musique, on écoutera Love Moments d'Ismaël Celian وقبله Take Away the Chainsmoker. نبداو tout de suite بجديد Pitbull and Static, Further Up. Static.